se ang school se waisa phano ma thaya kho. Hwnkhe ba ang bo dukhu nango. Ang dolo khe pori tongbai hwnkhe ba. Ang tai o swngcharo kwthang da ma tongno ma tongya. Ang bo dukhu nango. Ani masong bwswk dukhu nangjak tongkhaina ani bagwi. Bukhuk Sonda simiya rang puisa kwrwi, nini bo kwrwi, ani bo kwrwi. Chwng Tiprasa dopha masa masani rang puisa kwrwi. Hai phano khajani takhuk tei bukhuk song, ang norokni seleng Torun Debbarma, ang norokno kha bai khuk bai khe koijao. Last treatment phaidi chwng pal khai bini bagwi chwng contribution khlai laiyani. Chwng mungsa phano muchung phano khlai manya, eba chini khorang muchung phano mungsa phano khlai manya. Kotor norokni kha, norokni chubachu, norokni khairokmung se. Aboni bagwi phaidi chwng chuba laiyano, chwng yaprino swkangwi rwlaiyano bukhuk Jesmin ni bagwi. Chini khorang naitongnai joto takhuk tei bukhuk song norokno haino hai lamjak sogo chini khorangni mangpili o. Norok sai mano chini khorangni awaimungni yagulo puila bukhuk Laisa, erpore takhuk Khorang, aboni yagulo takhuk Ellen, paithak fourth tabuk bukhuk Jesmin, bini khub critical condition. Haste gwnangwi kwbangma lukurok norok khairokmung phunukha, chubachu rwkha, tabuk bini treatment start khainani bwkhak. Obo hai jorao no kha gwnang hasteni khoroksa mung gwnang TTAADC ni borom gwnang CEM mwchang Radhacharan Debbarma phai sok phaikha. Sir no obono swngnani muchungo, bahai khe koktwma mankha, ebong bui je chubalai tongmani abo nwng swkango no koktwma mankha, nokni borok bai bahai kok salaikha? Na, nete elakani borok jano khano, khanakha. Kintu ani bes koyekta samung hung tongmani bagwi to phaimaliya, tini phaikha. Obo balai kheno positive dik, tabuk bororok social media ni phai wngthung, nongni khorang channel ni bisingtwi phai wngthung. Borok saimankha, borok chubachu rwna bagwi chwng ang phaibo nuk phaikha, prochur borok phaio, prochur babe rang puisa chubachu man loge loge mental je support abo bo borok rwi tongo. Borok tabuk somajo sasingya, aboni bagwi chini society o tabuk sasingya, abo tabuk proman wngkha. Bipode apode tabuk borokni pase tongnani bagwi kha gwnang bororok tabuk bo tongkho. O biswini jugo tabuk jekhane byakti sarthoni bagwi uansuklai tongmani jorao borokni bipod apode pase tongnani bagwi tabuk bo borok kahamrok tongkho, abo bai phaikho, obo khubui positive dik. Ang kha khaio jara chubachu rwnai borokno belai khe kha kaham yapharo. Ar bishesh khe Jasmine Debbarma to khub medhabi chhatro, chhatri, first division pass khaikha. Bo ang taratari bini sori hamthung, abo ang diyainai, ebong taratari sori hamwi bo jate sahayuk bhabe teisa kaham lekha pora khai chini future ni khoroksa bo jemon tabuk bono jemon chubakha, thik erokom bhabe no somaj ni bagwi chubachunai borok wngthung, borok kaham wngthung, taratari khe bini sak hamthung, obo nani tamhai diyaimung tongnai. Ar jara chubachu rwkha, jara mentally support khai tini ba suru theke jara phainai, bono kha kaham yapharo. Ar bishesh khe kha kaham yapharo social media ni bisingtwi jara prochar khaiwi borokno pase tongnani bagwi chubakha. Ar bishesh khe specially chini khorang je channel, borok bo suru tei borokno o samungno bwskang tubui khaikha. Ar aboni logi tei koyekta channel rok tongo, borok bo chubachu wng tongo, kahamno, tei bo obo hai khe borok aguk phaithung, obo nani koi. Phiya ba kaisa swngmung tongo o jaga o. Tripura haste o to bukhuk Jasmine simi ya, bukhuk Laisa simi ya, ba takhuk Ellen simi ya. Tiprasa rokni bisingo kwbangma bororokno tabuk deprive, nogo mairung kwrwi, belai khe chukya jwngjal. Abo hai bororokno bo chubanani bagwi, kotor kotor bemar manjak. Chini khorang je step naharkha, aboni logi logi chini khorang bai nangjak khoroksa khoroknwi kha gwnang lukurokno nwng bobo hai khe encourage rwnai chini samungno bwskango swkang thana bagwi? Na, abo to belai kheno khatungmani kok, bororok chubachu rwlai tongo. Kintu nwng ang saichung aswk soto soto borok jara rogi wngnai, obo kunu dino somboi pia. Aboni bagwi rashtra shokti aguk phainani dorkar, bini policy tongna dorkar. Agi to chwng nugo amtwi hai rok kotor rok wngkha hwnkhe tamnai government ni scheme tongo, Prime Minister bini scheme tongo, Chief Minister ni relief fund tongo, tarpor borok tei cherai rokni bagwi social welfare board ni chubachung tongo, mandwi kaisa cherai tongo, bini bo tamnai, brain cancer, oro jaga social welfare board theke 3 lokho taka rwkha, Prime Minister theke, Chief Minister theke, bibhinno government je somosto agency tongo, borokni chubachu nangnai. Nwng ang saichung khorokbwswk chubachu rwnai. Government ni poriskar policy tongnani dorkar. Jodio tabuk ei somoini bisingo ei policy ektu weak wng tongkha. Asole age jemon chini gramni je hospital rogo bo, jemon Jirania hospital, Mandai hospital, Boraka hospital, oro 35,000 takani free treatment mano. Tarpore nini omtwi operation toperation bagwi ang sakai je 1,25,000 takani scheme tongo, jemon temni Chief Minister Relief Fund theke tongo, tabukbo tongo, kintu obo jototukun jerokom bhabe manani dorkar, o manthini ektu problem wng tongkha hinwi ang kha khaio, karon wngya hwnkhe ei dhoroner chubamung mane nangnani kok ya. Tabuk ang sanai government ni thini onurodh tongnai, aboni bagwi government specially bini policy tongna dorkar. Tabuk Ayushman je Swasthya Mission theke sahajyo tahajyo khaio hinwi khwnao. Kintu ang khobor nai naikha Mandai je block elaka o onek card wngkha, kintu active wngkha card matro soi satta naki card tabuk active. Hwnkhe bahai khe wngnai bo? Soi jona matro active wngkha hwnkhe to oro to facility to manani kok ya. Hwnkhe aboni bagwi government ni policy khub drutotar sohit execution khainani dorkar, ebong ei somporke government ni ekta swachho ekta drishtibhongi, bahai khe chwng twi rogi jara wngnai borokno bahai khe chubachu rwna bagwi borokni ekta drishtibhongi. Nwng tini sakpang oro Jasmine oro phai, bobo hai khe nini personally chubakha eba nini ADC department ni bwkhaktwi bobo hai chubachu rwnani kok rwi kwlangkha? Na, ADC to chwng normally ja chubachu rwnani chubachu rwkha. Ar chwng rang puisa ni chaite ADC prosason, acha bini pase tongo, obo wngkha sobche borok kok. Rang bai bichar khaiwi sabo bwswk rang chubachu rwkha, je bisi rang rwi chubachu rwmannai, bono bisi kaham wngnai, bo bisi kha gwnang wngnai, amtwi ya. Abo hai khe bichar khainani kuno sujok kwrwi. Jara bipod ni pase tongkha, khoksa phano khoknwi phano rwi, borokno chwng hambai jakna nangnai. Ar ADC chini prosasonik ja niyom kanun bising tongwi, ja jototukun chwng sahajyo khai mano, obo chwng khainai. Tini chwng kisa khai kwlangkha, teisa khainani bagwi already chwng bongno sakha application further khaidi, tamoni upor khainai, Ekjon rugi wngkha khe bwswk joto chwng sahajyo khaimano bo chini limitation tongo, sorkari niyom kanun tongo. Aboni baire bo onno tamo khai chubachu man, aboni bagwi nichoi chwng ja mansak chwngbo chubachu. Belai belai khe hambai nini kokni bagwi. Khwnai mankha na chini khorang naitongnai joto takhuk tei bukhuk song, TTAADC ni CEM mwchang Radha Charan Debbarma, bukhuk Jasmine ni nogo Patni amchaio phai sok paijak, phai sok paijak bini logio nugwi mankha TTAADC ni adong okra rok. Obo hai kheno kok ri kwlang thangkha je chini khorang ni je chaitokmungno eba chini khorang bai nangjak je luku ham samungno bwskang bwkhak swkangwi tlangnani bagwi. Tei obo hai kheno a samungo tabuk bukhuk Jasmine tei chubachu nangnai lukurokno bo ADC department tei bini sakpangni bwkhak tei bo nangmani swk jeswk pari swk chubachu rwnani kok ri kwlang thangmani. Chwng obo hai kheno bwskangni jora rogo bo bukhuk Jasmine tei chubanai lukurokni kwbangma dal bidal awaimung rok koktwma rok awaimung khlai tongnai norok chewi nai tongdi chini khorang. Ikona sikdi sali panani nokhaya phangchak sai phaikha. Ikona sikdi sali panani nokhaya phangchak sai phaikha. Bumung se